Oboneire. Orukiiko rw'abahingi b'omwani kuruga omu disiturikiti ya Rwampara, Ntungamo na Sheema orubaire eny'eihanga, abakugu omu by'okuhinga omwani babahabwire okwerinda kukoresa emibazi ngu beebuuze aha bahingisa ahabw'okuba emwe aha mibazi erimu obutwa oburikushiisha omutindo gw'omwani. Emyongorwa yaabuzire, habaireho hard pan. Beitu nimubireeba ku murikuba nimukozesa emibazi egyo, omwani nigugira hard pan, guguma hatakakubaasa kurabamu amaizi, engoona zizaho, amaizi tigakuzamu. Hati mbwenu ebintu byona bishoma emyongorwa efa, obusinzibirizi bufa, ahasigara obutwa bugyendera kimwe omu ngira ki? Omuri egyo crop ninga shi omu njuma. Abahingi nibagira ngu nibateganisibwa endwara etaahiriire omwani gwabo beitu na hati etakatungire mubazi. Obuzibu obumwe n'akakooko karikuboomesa obutaagi hamwe n'akakooko akitodora eyakare hamwe n'abatarikufa kukorera omwani kuturagira ngu tugukore tuti abamwe batarikufa kugukora. Endwara y'omwani hariho akakooko nikaija kaza omu mwani kakuruga omu itaka kaza omu butaagi reero omwani gwatandika kwenda kwoma n'okuhinduka guba gutakiine maani g'okuheereza nk'oku turikuguheereza. Hati egyo enshonga ningira ngu neeza kukwata nk'ahari gavumenti n'ebindi bitongore ebyakubaasa kutuha obuyambi kureebeka ngu egyo endwara nayo yaahwaho. Abahingi n'abashuubuzi b'omwani bakeegaita hamwe kandi nibagira ngu okwegaita oku nikibareetera okugira eiraka rimwe kandi batandikire n'okugutwara omu butare obw'aheeru y'eihanga. Mbwenu okuruga omu myaka ena, abahingi bahindukire munonga na munonga abantu ba Rwampara, Ntungamo na Sheema. Abahingi bahindukire nibareeta omwani murungi. Tukuza kuza kwegaita nk'abahingi kikatuyamba ahabw'okushanga buri tukatuhinga omwani gafura hatariho kiragiro kyona ekirikugira ngu noteekwa kureeta omwani guri organic. Hati yo LDC ku eizire yatuteekamu kariya kantu aka organic kugira ngu twahinga omwani gube guri gye N'aheeru n'obu bakugutwara bashange guri gye, gutakabura kugurwa omu katare ak'ensi yoona. Mbwenu twahingira aha revo y'okugira ngu hati omwani gugyende guruge aha revo egyo ei tubaire nituguhinga rukare, tuguhinge gye, tugureeberere gye. Omuganda obushaho rushanju bw'ebigimusa okuruga omu kitongore ky'eby'obuhingi nibwo bugabiirwe abahingi 28 okwetoroora disiturikiti ya Buhweju. Buhweju eine abahingi b'omwani runaana omu magomborora ikumi hamwe na tauni kansozi ina. Za enshaho rushanju za fatarayiza ngu bazite omu mwani gubaase kugira amaani kugira enjuma mpango gwongyere aha musharuuro ogu turikwetaaga nka Uganda miriyoni 20. Abeebembezi ba disiturikiti bashabire abahingi b'omwani boona okwegaitira hamwe baaba nibenda kuganyirwa omu purogyekiti eza gavumenti. Small money nyankarira omu nka 40 something million okubagurira okubagurira entundubaare. Hati ezi entundubaare ekyo nakyo hati mukikwate ezi ezikuza kwija ninza kuzirabya omu cooperatives and associations. Iwe iwe waroma ngu ori omuhingi w'omwani toine ah'okubironginga that's your business. Abahingi abaganyiirwe omu purogyekiti egi basiima gavumenti ahabw'okwijuka omuntu w'ahansi. Ekatuheereza embibo y'omwani twahinga. Ningisiima ahabw'okuba hati obwire obu yampeereza fatarayiza. Omwani ogu nyine, nyine ebiti 105, naaza kushoroma ndagwanika nyihemu ebikoko mbambe nyanike nze kusaarura nyihemu nka miriyoni. Gashakwa Anita Tukunda na Juliet Kyarisiima.